Democracy pithe nane. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Council reservation netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Council reservation netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. Council reservation netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. 88 reservation netum kroikre. Netum kroikre, netum kroikre. 88 reservation netum kroikre. live! Long live, long live! Violence kardom inam ano? Nam ano, nam ano. Violence kardom inam ano? Nam ano, nam ano. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Violence kardom! Ilitum pini det le kangton kalilang. Penap penapdik anta ako dothubomjilang. Nanglitum arong arong MAC a-committee along an klem nangjilang. Polling station a-committee along an klem nangjilang. Lapen ke LAC a-committee along an nanglitum protest klemjilang. Klem nangjilang. Ilitum la Chiti phli arni kachetok alamdon ilitum kroidunde. Hala laso angbong, hala arlo kedo atum aphan rehabilitation a-scheme pote papeklem nang, lake nelitum oppose dunde. Hala abang ke chokji. Seta halatum aphan rehabilitation apoisa ta ong-e-ong therak meme. UPDS ahut alamdon kachetok ta cadre atum, UPDS cadre atum lakh isi ra, lakh hini ra suri phokep vet kelong, lakh isi bodi. Lakh isi ra suri phokep vet kelongdun. 1,50,000 vet kelongdun. Lapen non ta nelitum hisap-etlo, KPLT, UPLA, lapen ke PDCK, lapen ke KNLLF a-cadre atum, alanglitum non lakh isi ra suri phlikep ra nerkep vet kelongdun. Athema labangso 1 crore 50,000 ke bang suri isi a-cadre atum aphan lapen ke alanglitum aphan kipi along ilitum akethe atum, election pen kehai akethe, dak council along kangni lapen MLA ajahak atum ta alanglitum cho-endunjilang, la-anchot ta kali. Ha Guwahati kedo minister atum ta ako cho-endun thujilang. La apotsi lake ilitum therak meme alam. Laso a-rehabilitation package ke lake Ambani atum, Reliance atum aphan ke latum ke alanglitum a-pocket money ason chot ana. Therak meme ilitum aphan apinchong. La apotsi la lamdon along keche atum aphan a-seat kep ka-reserve pi ke lake asap ta nelitum kroikre. Lapen ke council a-power DC aphan, DC aphan mane DC kalilo lake Assam government lo, Assam government aphan kachipidet ke nelitum kroikre. Lapen autonomous state alam ningjeje pin, pipo pupu pepin, lake nelitum kroikre. Lapen la-anchot ta kalilang, a-preamble along matro Karbi atum aphansi puchok. Ilitum Karbi Anglong ke paragraph 20 ateng, Sixth Schedule paragraph 20 ateng ke lake tribal area. Karbi area pu ta kali, Dimasa area pu ta kali, Kuki area pu ta kali, Hmar area pu ta kali, Khasi area, Garo area, Shyam area pu ta kali. Ilitum kadokave aphansi kipi. Seta hala preamble along, labangso kachingki alamdon along, akaprek akhei atum along alam asap ta ningjejedet. Lake ilitum tribal atum angbong kapachechok, kapachetheng, kapachelangseletji aphansi la government atum son ketok. Kuki atum alam hadak asap tokte, Chakma atum alam hadak tokte, Hmar atum alam hadak tokte, Thadou atum alam hadak tokte. La apotsi lake nelitum chekroi un-e, tribal atum kadokave Naga Rengma atum alam ta hadak tokte, pin khangjang. Lake ilitum di ning dukpiklo, lake ilitum tribal atum angbong kapachechok, kapachethengji, kapachelangseletji aphansi lapuson government atum kebi. Lapen la ilitum arlo kedo atum ta chinidunde, amat chekroidunde, lake henopik alamlo. Lapotsi nelitum High Court, Guwahati High Court along non case keklemlo, laso aputhak. La rehabilitation aputhak nelitum klemkle, lapen sita kadokave aputhak ke nelitum keklemlo lake. Oi, kagos potro lo-etlo, High Court along nelitum case klemlo lake. Lake pa-implement long nangne lake. Ilitum pholara implement nangji pu alam ningjedun nangne lake. Poisa kelongji aphan implement nangji pu kaningjedun lake chokche lake. Ilitum lakh suri isi ra pharo pho a crore pensi constituency gap. Haladak achiri ko-an poma, alongle achiri ko-an poma. Thousand suri suri achiri halatum chojordetlo. Hisap ette chiri isi ador sika pho basi doji. Landa avedet ta thek herak meme alam. Anta lata ako plain ajo lata. Lapen ilitum aphan paper mill ke nangpipe. Paper mill dolote ilitum Karbi atum chek lapen kaipho chojor longvaret titi, poisa longvaret titi. Lasi hala Jagiroad paper mill ta pavedetlo. Lapen ke hala Sapatgram along paper mill ta pavedetlo. Tuli paper mill ta pavedetlo. Lapen ke halapu Bongaigaon Ashok paper mill ta pavedetlo. Ilitum tribal atum kachol poisa kelong atovar longlok apotsi, poisa kelong atovar kekhangji aphansi la paper mill pavedet. Lapen non asukti along ta, non agreement along ta paper mill pedoji pu tokte, sita sugar mill pedoji pu abang ketok. Sugar mill pulote lake hala sugar hala bang ha North India pen kevang atum, ladak nok tiki-o, halatum aphan ale kapedoji aphansi sugar mill pedoji pu kipu. Lapotsi labangso alamdon ke lake ilitum inglong arat atum abiruthe klemlo, nelitum chekroide, kardom. Nelitum APHLC atum chekroidunde, de All Party Hill Leaders Conference atum chekroidunde. APHLC pini nanglitum black, nelitum black flag keklem ke black flag, nelitum protest ke la September 4 arni haladak kasohi September 4 tarikhot jitu lamdon sohi korise, eitur oporote ami, ki koi, protest korisu. কাৰণ তাত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ কথাটো একো কোৱা নাই, অকল কাৰ্বিসকলৰ কথা তাত কয়, কুকিসকলৰ কথা কোৱা নাই, ডিমাচাসকলৰ কথা কোৱা নাই, আৰু মাৰসকলৰ কথা কোৱা নাই, গাৰো খাচীসকলৰ কথা আৰু জেমি নাগা, ৰেংমা নাগাসকলৰ কথা কোৱা নাই। এইটো নোকোৱা কাৰণ হৈছে কাৰ্বি আৰু ট্ৰাইবেল, বেলেগ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, আমাৰ মাজত হিংসা কৰিবলৈ, কাজিয়া কৰিবলৈ, যুদ্ধ চলাবলৈহে চৰকাৰে এইটো কৰিছে। এইটো আমাৰ ভিতৰে ভিতৰে lake lam bidi kanglim lake, bidi kanglim, ভিতৰৰ ভিতৰৰ পৰা এইটো বুদ্ধিটো কৰিছে। সেইকাৰণে আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আমি এই যিটো ছেপ্টেম্বৰ 4 তাৰিখত এগ্ৰিমেণ্ট চহী কৰা হ'ল, আমি অপ'জ কৰিছোঁ। প্ৰিএম্বলতে মাত্ৰ কাৰ্বি কথাই কয় আৰু অট'নমাছ ষ্টেট দিম বুলি ক'তো কোৱা নাই, এক্সামিন কৰিম বুলিও কোৱা নাই, কিন্তু চুগাৰ মিলটো বনাম বুলিতো কৈছে, কিন্তু পেপাৰ মিলটো বনাম বুলি কোৱা নাই। কাৰণ পেপাৰ মিল থাকিলে আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহে বাঁহ বিক্ৰী কৰিব পৰা হয়, তেওঁলোকৰ ইনকাম হয়। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ ইনকামটো বাধা কৰিবলৈ আমাৰ জাগিৰোড paper mill, Nagaon paper mill, Sapatgram paper mill, তুলি পেপাৰ মিল, অশোক পেপাৰ মিল, এই গোটেইখিনি বন্ধ কৰি থৈছে। আমাৰ ট্ৰাইবেল অসমীয়াসকলক আৰ্নিং চ'ৰ্চটো কমাবলৈহে এইটো কৰিছে। কাৰণ তেওঁলোকে কয়, "ভাতে মাৰো না, বাতে মাৰো" বুলি তেওঁলোকৰ কথা আছে। ভাতে মাৰো না, এইটো খাবলৈতো অলপ অলপ দি থাকিব লাগে। এতিয়া 1500 crores অলপ খাবলৈ দিছে। কিন্তু তাত কৈছে, "বাটে মাৰো" বুলি কৈছে। তাৰ মানে ইনকাম কৰা ৰাস্তাটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি। সেইকাৰণে এই চুক্তিটো আকৌ ইনকাম কৰা ৰাস্তাটো আকৌ বন্ধ কৰিছে। আৰু 10টা চিট যে অনা ট্ৰাইবেলসকলক, নন ট্ৰাইবেলসকলক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে, সেইটো কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। তাত ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলিতো আমাৰ কাৰ্বিসকলকহে ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলি কৈছে, সেইটো কেতিয়াও নহয়। ছিক্স শ্বিডিউলটো পেৰাগ্ৰাফ 20 মতে গোটেইখিনি 100%হে, গোটেইখিনি মাত্ৰ চিটৰ কথা নহয়, আমাৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভ, কাৰণ আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে। ছিক্স শ্বিডিউল আইনেৰে আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে বুলি আমাক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে। কি ইয়াতে এতিয়া অনা ট্ৰাইবেলসকলক, বিহাৰৰ পৰা অহা, বেংগল পৰা অহা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা, তেওঁলোকক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে নেকি? তেওঁলোকৰ মিলিয়ন মিলিয়ন তেওঁলোকৰ মানুহ আছে, আমাৰতো মাত্ৰ 5 লাখ, বেছি হ'লেও 5 লাখহে আছে আমাৰ, আধা মিলিয়নহে আছে। সেইকাৰণে এই যিটো ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙা হৈছে, সেইটো আমি অপ'জ কৰিছোঁ, ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিছোঁ আৰু আমি high court case কৰিছোঁ।